Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки Патӑрьел районӗнче калаҫрӗҫ. Кунта Пенза, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен Тутарстанри терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Халӑх тимлӗхе ан ҫухаттӑр тесе Патӑрьел районӗнче час-часах мероприятипе конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Терроризмран асӑрханас тесе вӗренӳ учрежденийӗсемпе организацисенче тӗрӗслевсем иртеҫҫӗ. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан ятарлӑ службӑсем хатӗр пулнине каларӗ. Мӗнпур техника юсавлӑ, тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Канашлӑва пухӑннисем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ, терроризм ҫулне пӳлмелли сӗнӳсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗлӳ тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче, тӗрлӗ организаципе общество вырӑнӗсенче тимлӗхе ҫухатмалла маррине аса илтерчӗҫ. Такама шанманни мар ку, пулма пултаракан терроризмла ӗҫсене маларах пӳлме пулӑшни. Прокуратура тата ытти органсем районсенче час-часах пысӑк тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Ҫавӑнпа пирӗн тӗслӗхпе ытти регионсем кӑсӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев.